Prynhawn da pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda. Felly mae'r sesiwn heddi i mamau sydd wedi cael babis a sydd eisiau dechrau wneud rhyw fath o ymarfer. Nawr mae'n holl bwysig os ydych chi wedi cael babi ac yn nawr wedi penderfynu, reit, dwi am wneud rhyw fath o ymarfer, eich bod chi'n cymryd pethau yn araf, ydych chi'n gwrando eich corff, ac os oes unrhyw cwestiynau ydych chi i mynd i'r doctor cyntaf cyn ddechrau wneud unrhyw beth. Reit, beth am i ni ddechrau? Nawn ni mynd lawr ar y mat. Reit i ddechrau heddi, dwi eisiau chi gorwedd ar eich cefn, ar y mat neu ar y carped. A dwi am i chi sicrhau bod y cefn na yn fflat ar y llawr. Nawr yn ar y bach, dewch ar pengliniau i fyny. Jyst bod nhw'n cyfforddus. Nawr, yr agosom ar pengliniau i'r chest, yr haws mae hyn mynd i fod. Os dyn ni gwthio nhw i ffwrdd, dyn ni weithiau yn gallu gweld y gap yna'n dechrau, felly sicrhewch dyw hwnna ddim yn digwydd, iawn? Reit, yn ar y bach, be dyn ni am wneud yw i ymestyn un coes allan yn syth a dod o fe nôl lan i cwrdd ar un arall, iawn? A wedyn nawn ni wneud y coes arall hefyd. Yn ar y bach, cofio, popeth dyn ni'n wneud, ydych chi'n wneud ar tempo chi eich hun, dim angen wneud yr un tempo a fi. Da iawn chi. Nawr, mae'n wneud pethau fel hyn, gallwch chi wneud e tra bod y babi'n cysgu, neu gall y babi jyst bod yn gorwedd wrth eich ymyl chi. Mae fe'n neis i nhw gael gweld chi'n wneud rhyw fath o ymarfer hefyd. Nawr os ydych chi'n ffindio hyn braidd yn anodd, be gallwch chi wneud yw i cadw'r penglin wedi plygu a trio tap y sydd y traed ar y llawr. Ond cofiwch yr holl amser, y peth pwysicaf fan hyn yw i cadw'r cefn yn syth ar y llawr. Ond os ydych chi gallu ymestyn y coes, bydda fi'n wneud hynny. Nawr beth bydda i fel arfer yn wneud yw tua 10 i 12 o rhain, sai bach, a wedyn wneud set arall. Iawn? Cadwch fynd, nawn ni wneud un mwy pob ochr. So gwthiwch y coes na allan gan cadw'r cefn yn fflat. Dyna'r peth pwysica. Un ar ôl. Da iawn chi. Reit, dyna'r pengliniau yna mewn i cael cwtsh bach ac i ymestyn y cefn. Da iawn. Reit, be dwi eisiau chi wneud nawr yw i rolio draw i fod ar eich dwylo a'ch pengliniau. Nawr, be dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni angen sicrhau bod y dwylo o dan yr ysgwyddau a'r pengliniau o dan y cluniau. Dyn ni'n mynd i ymestyn un coes allan a dyn ni'n mynd i cadw fe'n syth a dyn ni'n mynd i codi i fyny ac i lawr. I fyny ac i lawr. Nawr sicrhewch fan hyn nad yw'r corff yn syrthio. Cadw popeth yn gryf, cefn yn syth a dyn ni'n mynd i gwthio'r coes. Barod, nawn ni'n gwneud 10 ar un coes a 10 ar y coes arall. 1, 2, cadwch fynd, 3, 4, da iawn chi, cadw popeth yn sownd, just y coes sy'n symud, a ydych chi gwir gallu teimlo fe ar cyrra'r pen ôl, y glwt. 9, 10, da iawn chi. Reit, nawn ni wneud y coes arall. Barod, gwthiwch chi yr coes arall yn ôl, ac i fyny, ac off â ni. 1, 2, nawr cofiwch nawr bod y cluniau ddim yn troi. Ni eisiau cadw'r cluniau yn gwynebu'r llawr. 4, 5, cadwch fynd. 6, 7, da iawn chi. 8, bron yna. 9, 10. Da ni gwir gallu teimlo hynna ar cyrra'r pen ôl. Reit, un peth mwy i orffen. Dyn ni'n mynd i wneud plank. Nawr, os ydych chi heb wneud plank o'r blaen, neu ers cael y babi, cymrwch yn ar y bach ac ewch ar eich pengliniau. Felly, dwi am i chi roi'ch dwylo mas ar eich panelyn, pwyso ar eich panelyn, cer eich pengliniau i lawr ac arhoswch fyna. Dyn ni ddim eisiau'r pen ôl i fyny, dyn ni ddim eisiau'r cluniau i syrthio chwaith, iawn? Popeth yn syth. Os ydych chi gallu mynd lan ar eich traed, lan a chi. Ond os dyn ni'n mynd i dal hyn am 8 eiliau. Barod? Off a ni. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Cadwch fynd bron yna. 7 ag 8.
Da iawn chi! Mae angen cymryd hynna'n ara bach ar ôl cael babi, felly da iawn chi, dyn ni wedi gweithio'n dda, gobeithio dych chi wedi mwynhau, a na i weld chi tro nesaf.